Yang pamilet selanturnyané saking sekaa truna Yowana Dharma Satya, Banjar Ketapian Kelod sané mamurda Japa Tuak. Japa Tuak. Tersebutlah seorang pemuda bernama I Japa Tuak. Ia berwajah tampan, berbudi luhur, dan tekun dalam mendalami ilmu pengetahuan. Sang kakak I Gagak Turas, meski memiliki sifat penakut, namun ia juga berbudi luhur. Gagak Turas sangat menyayangi sang adik, setia menemani Japa Tuan ke mana pun ia pergi. Ketika beranjak dewasa, Japa Tuan menikah dengan seorang gadis berparas cantik bernama Ni Ratna Ningrat. Namun kebahagiaan Japa Tuan bersama Ni Ratna Ningrat tidak berlangsung lama. Di saat kehidupan mereka diliputi kebahagiaan sebagai sepasang suami istri, Ni Ratna Ningrat tiba-tiba jatuh sakit dan meninggal dunia. Diliputi duka mendalam, Japa Tuan tak rela menguburkan mayat Ni Ratna Ningrat. Selama berhari-hari ia menggendong mayat sang istri. Tak percaya Ni Ratna Ningrat pergi begitu cepat. Sebuah sabda turun dari langit mengatakan jika itu ia ingin bertemu kembali dengan Ni Ratna Ningrat, maka ia harus pergi ke Indraloka. Ditemani Gagak Turas, bergegaslah Japa Tuan pergi ke arah timur laut menuju Indraloka. Tak diceritakan berapa lama ia berjalan, sampailah ia di sebuah tempat bernama Sungai Serayu. Ketika akan menyeberangi alirnya, muncullah seekor raksasa buaya dengan wujud sang menyeramkan, menghadang perjalanan Japa Tuan dan Gagak Turas. Gagak Turas yang melihat buaya tersebut berlari ketakutan bersembunyi di balik Japa Tuan. Japa Tuan yang luhur budinya tidak memiliki rasa takut, berkata pada sang buaya dengan ketulusan hatinya agar menunjukkan jalan menuju Indraloka. Ia meminta agar sang buaya tidak menghalangi mereka sebab sejatinya mereka adalah saudara kosmis dari rahim ibu. Ia menerangkan jika buaya tersebut adalah bagian catur sanak dalam wujud ari-ari saat berada dalam kandungan. Inggih ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang lan angga pamiarsa sané dahat wangiang titiang, ngiring piarsayang sesolahan selanturnyané saking sekaa truna Yowana Dharma Satya, Banjar Ketapian Kelod, sané mamurda Japa Tuan. Durus piarsayang. Om Awighnam Astu Namo Sidhi. Maksamaning urut ri Paduka Betari Hyang Mamit. Ri apat ing sungwanya amarga tuyakena. Ikanang kaguritan Japa Tuan. Mijil. Ija Sang Hyang Kawi Swara Murti, tansah mungkul kunang tatwa carita. Caritanan sira Japa Tuan kaparang satenir, tuan lan sira Ratna Ningrat, samangkana. Ari wijil sira Japa Tuan. Paparang sira Ni Ratna Ningrat. Sedeng kalila cita. Kadi asapuniki kahanan jadmane, yening sampun katibas mareng ring sajeroning kawéntenan napi ja, ring suka taler ring duka, nénten madarba manah jagi nepasin raga utawi mapalasan. Sang kalih seken-seken sampun manunggalang jiwa lan pramana. Mata tujon mangda prasida satia sahidup semata. Pateh sakadi kasatiané Ida Betara Kamajaya kalawan Ida Betari Ratih sané sampun dadi asiki. Nénten mrasidayang kapisahang malih, yadiastun galah sampun aganti. Santukan tresnané punika sampun nunggal ring sajeroning urip. Saritanan mangkin, sira Ni Ratna Ningrat kalara-lara. Irika sungseka ritual sira Japatuan. Wijil, sira kakak turas. Tumiari kanan ira, sira Diah Ratna Ningrat sedeng kalara-lara. Duh, Déwa Ratu nika adi. Beli, beli, kakak turas. Dadi jelék sami-sami Adi Ratna Ningrat. Apa yang ngenayani beli, beli kakak turas. Duh, Déwa Ratu, né suba kena penyakit né. Adi, adi, Japatuan. Né jani apa jani maobat jadi? Durukan majalan beli né. Nah, lamun kéto lautang saja beli, to Déwa Ratu. Irika sira kakak turas majapatuan. Sira. Saturang prapta tuat ujanira. Ya Ni Ratna Ningrat. Kalara-lara ngemasin antaka. Majapatuan menangis. Kang kaya nangis kasih-asih. Bujang anom kemalingan gendang. Waduh, adi. Kemudian adi ngalahin beli. Kondén kena tresnan beli kapining adi. Yan ten bareng adi, sinah beli sing nyidang idup di guminé dini. Yolas bangun, adi. Bangun, adi. Adi, adi. Yolas bangun, adi. Irika sira Atman, Ni Ratna Ningrat. Amor ring ngajin tioga. Rika sira Japatuan. Apa-apa Krunadi. Para déwata, apa kala itu? Lagi kita ambil Atman sira tuanku. Tuh, aduh, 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 aduh. Tuh, menang, menang, menang. Tuh, beli dong, anak, dong, beli. Tuh, aduh, aduh, Japatuan, mandeg, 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 mandeg. Aduh, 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 Japatuan. Duh, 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 itu adi. Mandeg, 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 adi. Duh, ngelawan dewa, adi, adi, Japatuan. Aduh, adi. Oh, Surya. Ana sabda ngawang-awanganing Bimatari. Nana Japatuan ingandika, yan arep kita matemu sira Ni Ratna Ningrat, enak kita tumujuning Indra Loka. Semangane. Caritanan mangké sira Japatuan pepareng kakak tulang. Tumujuning Indra Loka. Riapan sida ngulati Ni Ratna Ningrat. Oh, saya. Sira Japatuan ngwangkakang turas. Wus prapta ané tumpah sura dadi. Déwa Japatuan ngwangkakang turas. Anagang ikang tumpah sura dadi. Ana raksasa pina rupa sama sedeng ngamit ikang tukad sura dadi. Kara, kara, kadira panyir. Pangawa werdi sira kakang lurah. Nanging sira Japatuan wus weruh raksasa pina rupa srapa. Nurut tanwane catur sanak. Mangké Japatuan amintas lawan raksasa pina rupa srapa. Pepareng tumuju kaning Indra Loka. Tumut sira raksasa pina rupa srapa. Mojar sira pang srapa. Oh, uduh, yai. Apa tuan wong kakak luas? Sadurung kita tumuju kaning Indra Loka. Enak itu malukan marwa tening tukad sura dadi. Mengat akena juga, yai. Wada kita angawa cemer ikang tukad. Apan toya amarwan ening marcapada pinaka dasaring kahuripan. Samangkana. Dira Jaya Ningrat. Lebur dening pangasuci. Rahina kadas semadian. Umune Nah, samangkana kasawanira. Oke. Iya, buana. Samangkana kaduni kang dadi caitin. Bapa Tuan. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, ida dané sareng sami punika wau pamilet saking Seka Truna Yowana Darma Satya, Banjar Ketapian Kelod sané mamurda Japatuan. Inggih, ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, ngiring piarsayang pamilet selanturnyané saking